Lýður Guðmundsson, forstjóri Exista, sem var fyrir hrunið stærsti eigandi Kaupþings, verður gestur okkar eftir augnablik, en við spyrjum hann út í hvers vegna fyrirtæki sem rambar á barmi gjaldþrots þurfi miljard á ári í rekstrakostnað, kaup Altani á 5% hlut í Kaupþingi, lán Kaupþings til Exista og kröfur fyrirtækisins vegna gjaldmiðils skipta samninga. En við byrjum hins vegar á Lýður Guðmundssyni sem sestur hjá Þóru. Velkomin Lýður. Takk fyrir það. Mér langar til að byrja á þessu mikla deilumáli þar að segja rekstrakostnaðinum. Við vitum það að á ákveðnum tímapunkti þá var gert ráð fyrir 1080 miljónar króna rekstrakostnaði á ári. Nú eru 15 starfsmenn hjá Exista, þú ert búin að segja að þetta séu gamlar hugmyndir, þið séu búin að lækka þetta mikið. Mér langar til að gefa þér færa á því að segja okkur bara hvað þið gerir ráð fyrir miklum rekstrakostnaði ári. Já, ég held að í þessu máli sé mikilvægt að menn gerir sig grein fyrir því. Að þegar þessar áætlanir eru lagðar fram gert ráð fyrir allt öðrum rekstri í móðurfélagi Exista heldur en gert ráð fyrir í dag. Og að sjálfstæðu miðast rekstrakostnaði við þetta umfang. Hvenær er þetta lagt fram? Þetta líklega lagt fram í nóvember í fyrra. Já. Og dró dáma því að þá var Exista miklu stærra félag og hrunið hafði nýorðið. Í framhaldinu hafa menn séð það og menn hafa, ef að segja, ja, minnka reksturinn eða downsizeð. Það voru 40 starfsmenn, nú voru þeir 15. Og síðan gerum við ráð fyrir því að frekari verkefnum sem í móðurfélaginu verði íknir í dótturfélögin. Það því að breytir ekki rekstrakostnaði samstæðunar í heilsinni. Og að það að halda því fram að verði sé að eyða peningum í vitleysu, það alltaf algjörlega fjarri sanni og hefur aldrei verið hjá mér og bróður mínum í rekstri sem við höfum staðið í. Og hvað þetta þá mikið? 150 miljónir. 150 miljónir, já, það miklu minni en miljónir, við getum alveg verið sammála um það. Já, það miklu minni. Annað, þið segið að þegar við náð samningum við hátti 40 alþjóðlega kröfu hafa Exista að þið sitjið áfram og sýsli með samstæðina og þeir vilji það. Já. Innlendir kröfu hafa verið að telja þessar hugmyndir óraunhæfar því að dótturfélögin sé svo skuldsett, þið viljið fá arð úr þeim til þess að svo borga, áætlunin gengur út á það. Já. Af hverju svona mikill munur á afstöðu innlendra og erlendra kröfuhafa? Já, frá því í bankahruninu í október þá höfum við bræður ásamt okkar góða fólki staðið í samningum við erlenda banka, samtals reyndar 63, þá talaði fyrir Bakkavör og Exista. Okkur hefur gengið afar vel á samkomulagi við þessa banka og það í höfn. Þannig að hér standa 63 erlenda bankar gegn og tveimur gjaldþrota íslenskum bönkum. Sem við eigum í deilum við. Já, og það má spyrja þeim sig að eiga mikið fé hjá ykkur. Já, við teljum ykkur líka mikið fé hjá þeim. Og í því stendur náttúrulega hnífurinn í kúnni að við eigum í deilum við þá. Það búið að ganga til samninga við það að þessi deilumál fari fyrir dómstóla. Svo mér finnst það að menn þurfa að draga þá ályktun að einhverju leiti að tveir gjaldþrota bankar segir þetta eru mánuðar áætlanir, best að kera félagið í þrot. Þú segir að það sé vera að knýja ykkur í þrot. Ja. Af hverju ættu menn að vilja knýja ykkur í þrot eða það möguleiki að fá peningana aftur að einhverju leiti? Já, það ekki allir sem verið að knýja ykkur í þrot og alls ekki allir íslenskir kröfuhafar. Það eru sérstaklega tveir íslenskir kröfuhafar sem við eigum kröfur á. Skilanefndirnar? Skilanefndir Glitnis og Kaupþings, já. En er það raunhæft að dótturfélögin, þar að segja skipti, vís, lýsing og lífís, skili ykkur það miklum arði, þetta eru skuldsett félög, á árlega að þið getið borgað mjög miklar skuldir kröfurnar nema 180 miljónum króna. Ég held að það sé algjörlega raunhæft. Enda hefur KPMG í London og Íslandi tekið okkar áætlanir og staðfest þær og á þeim grunni byggja erlendu bankar þessi álit á því að þetta séu raunar áætlanir. Dótturfélögin okkar eru ekki skuldsett til dæmis Vís og Lífís, það eru engar skuldir þar. En skipti móðurfélag Símans, það eru skuldir þar. En það eðlilega skuldsett og félagið á 24 milljarða í reiðufé í íslenskum bönkum. En af hverju svona óskaplega mikilvægt að þið stýrið þessu áfram? Þið eru búin að kvarta mikið undar því að skilanefndin vilji skipta stjórn. Af hverju eru þið þeir einu sem geta gert þetta gegn? Þetta eru nú ekki, þetta er ekki slík óbásleg samstæða sem eftir er. Þið eru búin að selja erlendar eignir. Samstæðan náttúrulega þannig að þetta náttúrulega stærstu fyrirtæki sem eru ennþá í einka eigu á Íslandi. Þetta eru 2200 starfsmenn, ég veit ekki og þau eru stærsta sínu sviði, já, skipti á sínu sviði. En þú segir í rauninni þinni ræðu að það sé engin annar sem gæti haldið sér við þessu áætlun og skila þeim árangur sem þið gæti. Ég tel það vera að þetta stjórnendateymi hafi sýnt þann árangur undanförnum árum og þess vegna þessi félag ekki í vandræðum eins og allir keppinautar, eins og keppinautar Vís sem hafa farið lóðbeint á höfuðið
og keppinu þetta síma svo skipta sem hefur líka fyrir lópmynd og höfuð. En það nú ekki eins og Exista standi vel. Nei, hún gerir það ekki. Þið hafa stjórnað því félagi. Ég alveg sammála því. En það berum við líka ábyrgð á því. En hins vegar náttúrulega urðu við fyrir einstöku og stóru áfalli í október þegar við töpuðum næstu 2 biljónum evra á 2 dögum þegar að íslenska fjármálakerfið hrundi. Það meinar 2 milljörðum evra? Já. Tölum við aðeins Kaupþingi, ég held að við verðum Já. Að koma að því. Já. Þú sast þar í stjórn. Já. Og lána nefnd. Og nei, það rangt. Nei, þú varst í stjórninni. Ég veit stjórninni, já. Þú... Frá því mars 2008. 7. mars 2008 ertu kjörin í stjórn já. Og þá var samþykkt til dæmis að greiða nærri 15 milljarða í arð. Já, það var þegar... hlutafundur samþykkt það. Hlutafundur samþykkt það, já. En eins og hefur komið fram. Já. Og ég veit að þið hafið svo sem ekkit fagnað því að lánabók Kaupþings var lekið á netið. En þar kemur fram að Exista fekk gríðarlega fjárhæðir að láni. Ekki endilega gegn miklum veð. Já. Og þú sast þar í stjórn. Ég finnst þér þetta eðlilegt? Finnst þér skrítið að fólk setja spurningamerki við það sitfyrir? Staðarind málsins svo að frá því að ég setti í stjórn 7. mars 2008 í fyrir já, fram að falli bankans þá endur greiti Exista 20 milljarða skuldningu sem við bankan en jók þar ekki. Exista átti samt stóran hluti Kaupþingi áður og hafði setið þær í stjórn. Allt sem fulltrúa. Nei, við höfum ekki átt það. Ekkert með stjórn bankans að gera sem þið áttu 24% í? Að sjálfsögðu höfum við ekki að menna að gera og við greitum atkvæða á hluthafafundum og stöðum bak við stjórnina eins og hún var. En það kom aldrei til stjórnarkjörs eða stjórnin var sjálfkjörin í Kaupþingi allan þann tíma sem við áttum þar eignarhlut. En að sjálfsögðu komum við ekki að lána ákvörðunum bankans, að neinu leiti. En finnst þér ekki... Óðulegt. Og finnst þér nokkuð skrítið að fólk setja við það spurningamerki að það séu sko á hátt á annan milljarð evra sem þið fá að láni hjá Kaupþingi gegn ekkert mjög miklu með? Við allar skuldur okkur á Kaupþingi voru tryggðar eins og allar aðra skuldir í erlendum bönkum. Það segir í lánabókinni. Jú, það er stærsti hluti lánana with little or no collateral. Já, það er eins og öll lán Exista og þess vegna stendur Exista í dag. Og það hefur engin veð í eignum Exista. Hvorki innlendir nýja erlendir lánardrottnar. Og þannig að skellur erlendir að banka? Nei, þannig að skellur erlendir að þeim öllum jafnt. Öllum jafnt sem lánardrottnar Exista. Þar að auki var efnahagsreikningur Exista að þessum tíma með það bil 8 milljarðar evra. Og stærstu hlutinn var tilkomin vegna lánveitinga til lýsingar sem eru til árið 2005 þegar við keyptum lýsingu af Vís. Segðu mér annað einmitt af því að þetta voru miklu umbrotatímar í Kaupþingi árið 2008 og í Loks eftirbjörn 20. eftirbjörn var tilkynnt kaup Sheikhs frá Katar Al-Thani á 5% hlut í bankanum. Vissir þú að bankin lánaði honum fyrir stórum hluta þeirra að kaupa? Nei, vissi það ekki. Var það ekki rætt á stjórnarfundi? Það var ekki rætt á stjórnarfundi. Þannig að ekki minni til. Stjórnin vissi ekki, að minnst þú ekki þú. En það hafði stjórnin ekki bein afskipti af einstökum lánamálum. Þetta voru 5% hlutur og bankin var að lána gríðarlegar fjárhæð fyrir kaupum í sjálfum sér með veði í bréfinu sjálfum. Samkvæmt reglum bankans hefur stjórnin ekki bein afskipti af einstaka lánvending. Og ég sat ekki í lánum stjórnarnar. Hefði ekki verið eðlilegt að stjórnin vissi af því? Það hefði svo verið eðlilegt að allt exposure eins og kom fram í lánabók Kaupþings og þegar lánabókin var lögð fram á fundinu 2005 þá er ekki fyrir hendi þetta lán, er það? Nei, það var ekki komið inn í bækurnar þá, en það var búið að kynna tilkynna þetta 2000 eftir. Þar að auki var þar með var þetta ekki verið áhætta bankar sem þessu fundi. Og svona Nei, og svona en mál þannig að og svona mál. Þú reiknar með því að þarna hefði komið inn 25 milljarðar inn í bankann, ekki satt? Svona mál. Já. Svona mál. Var sjálfsögð ekki lögð fyrir lánandi bankans, heldur var þetta kynning. Alveg svo gögnin sem láku var kynning en ekki til ákvarðanatöku. Heldur var þetta kynning á stærstu áhættunni. Já, já. Af því að stjórnin hafði ekki bein afskipti af lánveitingum bankans. Þetta var ekki komið inn í lánabókina þá. Nákvæmlega. En þetta var mjög stór fjárfesting og mjög stórt lán. Hefði ekki verið eðlilegt að stjórnin vissi af því? Ég svaraði nei. Já. En það er svolítið aftur á því að hversu ef það eru 25 milljarðar, eigi fyrir bankans var að þessum tíma um það bil 500 milljarðar króna og efnahagsreikningurinn var um það bil 50 billjónir. Milljarðar evra fyrirgjöðu. Í ræðinu þinn í dag það er nú heilmikið búið að ræða hana þá virtistu mjög reiður mörgum og reiður yfir örlögum Exista finnst þér þau vera
öðrum að kenna en ykkur sem stjórnuðu. Þú beinir spjótum að fjölmiðlum, þú beinir spjótum að skilanefndunum sem að hafa ekki viljað semja við ykkur og svo framvegis. Í sumröðum heitir það að skjóta sendibóðan. En er það svo að það öðrum að kenna hvernig komið fyrir Exist eða núna þetta svona, veit maður ekki, ég held að það sé að sjálfsögðu okkur að kenna þessu hluta. Það sem ég var að benda á í dag var einfaldlega það að menn ekki sáttir við það hvernig menn hafa tekið á málum í hvorki fjölmiðlum, né hjá stjórnvöldum, né hjá skilanefndum. Þú talar nornaveiðar. Já, það alveg klárt. Hvað áttu við með því? Hvað við með því? Já, það við til dæmis, eins og ég ræddi nú að þessu bloggheima í ræðinu minni í dag, það að menn komi fram nafnlausir og skrifi það sem þeim gjörsamlega dettur í hug og ásaki mann og annan hitt og þetta, án þess að fyrir því sér nokkuð fótur, það nornaveiðar. En ef við teljum bloggið ekki með fjölmiðlum? Finnst þið það sanngjarnt eða? Já, bloggið eða bara hreinlega vefsíður? Hvað viltu stoppa? Þessi menn setja hitt og þetta? Já, ég gerum ekki greinamun á því sem er flutundunafni og því sem ekki flutundunafni. Já, akkurat. Við hljótum að vera sammála um það. En þjóðfélag hefur stjórnast það miklu leita því sem er ekki flutundunafni. Já, heldurðu það? Ég held það, já. Að stjórnvöld, stjórnist af því sem er skrifað á nafnlausu. Hér hafa menn komið fram og sagt að hér hafa fram með stórfrétt lögbrot og hrópað hátt. En eitthvað hefur bent á, einhver hefur teiknað til yfirheyrslu. En ekki allir þeir sem eru að segja eldir í þjóðfélaginu. Það talað eigendur bankanna. Það talað eigendur bankanna, já. Það melur við. Já. Þeir hafa ekki segir með þetta. Og hvað það? Það ekki komið í ljós, við vitum það. Nei, við vitum það, en það skulu þá skulu láta rannsaka málið. Það verið rannsaka málið. Akkurat. Og það þessi eins og að gera það. Það faglegt. En ekki koma að fara og segja eigendur bankanna frömdu glæpi. Nú skulu bara fara og finna þá. Það nornar vegar. Það nota vegar vissulega, en fjölmiðlar hafa nú kannski ekki ítt til að segja, það sé bara heim til fólks að sletta málningu. En það nornar vegar að segja, heyrðu það búið fyrir með glæp, við skulum bara eftir að fara og finna. Já, það hafa fjölmiðlar haldið því fram. Það er búið að segja það, já. Því hefur haldið fram í fjölmiðlum, já. Að það hafi verið fram til glæpir, eða þetta er hundsins. Þá ertu að tala viðmælendur sem þar koma fram. Já, nákvæmlega. Þá sem eru rannsakað. Þetta hefur flutt gagnrýnilaust af fjölmiðlum. Ég held að það, já, það má deila það, við skulum ekki klára það. Mér langar til þess að klára þetta vegna þess að þið eigið miklum deilum við bankana, skilanefnd Glitnis og skilanefnd Kaupþings. Þessi gjaldmiðlaskipta samningar sem þið eru að tala þar, þetta eru gríðarlegar upphæðir. Eru þær inn í þessari endarisnar áætlun, þar að segja að þið reknir með að fá eitthvað út úr þeim? Nei. Ekki króna þar, þannig að það veri allt aukalega. Og sem ja því að við áætlaði þetta 120-140 milljarða. Já, einhver staðar á því bili. Þið eru á leiðinni fyrir dómstóla ekki satt með það mál. Jú. Hvenær fæst úr því skorið? Já, ég veit það ekki. Það fer eftir í hvað gengur hægt að vinna mál fyrir dómstólum. Á hvaða forsendum farið þið í það mál þar að segja hversu mikils krefjist þið fyrir hverja evru sem að þið ætluðu að fá? Það það sem við eigum eftir að finna út og aðalmálið í þessu það held ég varandi gjaldmiðla skipta samninga okkar. Það að við vorum ekki að veðja á móti krónunni svo oft verið haldið fram. Við vorum að verja félagi fyrir áhættu. Við áttum íslenskar eignir, þar með tóku við íslensk lán. Og við borgum íslenska vexti. Það eru margir sem gerðu það ekki. Árunum 2006 og 2007 borguðum við 20 milljarða fyrir að hafa þessa samning í gildi. Árunum 2008 snýrðist þetta við og nú þurfum við að fá út úr samningunum upp í skuldur okkar við bankana. Og við höldum það að eins og stendur skrifaði samningana að það var með að við markaðsgengi samningunum og nú þurfum við að finna út hvað markaðsgengi. Þá erum við að tala í miðju bankurhruni þegar erum við alltaf hægt að tala að hafa verið markaðsgengi. Já, við veitum okkar vandamál það að þeir sem við áttum í samningum við þeir alltaf eru gjaldþrota, en það eru við ekki. Það er að segja Kaupþing og Glitnir. Þannig að þeir gátu ekki uppfyllt skyldu sínu samkvæmt samningunum þegar þeir koma að gjalda. Og þar með lentum við í vandræðum. En þið eru að segja þetta, við hennum finnst ósangjönt að þið ætlaði að fá 300 krónur fyrir evruna vegna þess að það var gengi skráð því að Seðlabanka Evrópu á þeim tíma. Já, á meðan Seðlabanki Íslands var með eitthvað allt annað. Já, og hvor nýtum nú meira trösts? Seðlabanki Evrópu eða Seðlabanki Íslands? Á hvor, er hægt að tala markaðsgengi á þessum dögum? Já, það að sjálfsögðu hægt. Ef það voru viðskipti, þá er markaðsgengi. Heldurðu? Það nú liggur það fyrir að komast að því. Hvernig heldurðu að það fari fyrir dómstólum? Ég á fastlega vona því að við munum fá hærra gengi heldur en gengi Seðlabankans. En þó ekki 300 kall? Ég verði mjög ánægður en ég líka mjög undrandi.
Kæra þakki fyrir komuna Lýður. Við sjáum hvernig fer með þitt félag bara í nánustu framtíð, vænti ég. Takk fyrir.